tanyoe lé kafé, muprang tanyoe. Bèk keu lôn. Hana beudé, beudé angén. Beudé angén ka abéh kamoe pinah Teungku, kareuna han jeuet timbak tupèe Teungku. Awak nyoe kon nyan na. Ilôn lôn peugah han jeuet timbak tupèe watèe nyan kon. Nyoe video nyang viral timbak tupèe nyoe teuingat nyoe. Nyoe kon han jeuet, jeuet timbak tupèe, lôn peugah tapi sayang. Termotivasi lôn watèe nyan kon na teuingat awak cerita gluh nyang roh lam taron Yahudi nyang meungadu gluh bak Nabi. Dua aneuk-aneuk nyang ban lahé di rumoh sedang menanti kepulangan ibu dalam mencari rezeki. Roh bak taron watèe nyan Yahudi. Tijoh ie mata gluh watèe nyan meungadu bak Nabi lakèe izin geujak jok mom nyang keuneulheueh bak aneuk bèk sampai maté deuk di dalam umpu. Inoe keu teuingat keunan. Ma awak nyoe keumeung timbak-timbak ju. Ilôn peue lôn. Dok peugah dong. Dah lah ya. Hana beudé angén Teungku kiban. Parang tata. Muprang tu. Parang tata. Tata awak dalam dua kalau tamah tata tata saboh-saboh. Tupuk tata, tupuk tata. Tata tata dalam tamah. Tengok apa? Tamah tata. Bèk ngon syedara tameupaké tameutak-meutak. Nyoe meureubot tanoh pih atah parang. Ah, potong bebek angsa. Ka garang dah, ha. Cok nanoe, nyoe masuk mangat, kutak nyawöng, ha, nyoe nyoe. Meunyoe tameutak ngon syedara sesama muslim, ureueng tak, ureueng keunong tak, bandua lam nuraka. Al-qatil wal maqtul finnar. Nyang keuntak, nyang keunong tak, bandua lam nuraka. Bandua. Nyoe tameupaké lam tak-tak, ha. Makai bèk. Sampai sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, kalau nyang tak tamong nuraka wajar, nyang keunong tak rasai bèk tamong nuraka lé, jih cit ka maté. Sakét tamong nuraka lah, na adé." Geunyoe keu lé Nabi tanyoe. Nyan nyang keunong tak karena silap silangkah. Meunyoe hana silap ni, si awai jih tukang tak nyang tak. Karena awai nyang tak, oi tak jih, maka keunong tak jih. Meunyoe teukeudi awai jih, nyang tak, oh keunong tak bak jih. Ha, keu nyan. Maka bandua lam nuraka. Keu nyan. Maka meunyoe mupake ngon syedara bang, bèk meu'en alat, bèk meu'en boh sininju. Paki cit Teungku, ka han ék tateun meu'en babah dong. Teunak teumeunak dong. Dari-dari jih wayang kah? Ya. Mak kah? Nek kah? Kena-kena dong. Nyan balek juga. Tinggai kah? Ha, ya awak dia. Bagian nyan dong, jadi mupake ngon syedara ék nan dong, hana peue atas barang. Han gagah tanyoe bang, nyoe teumeutak syedara tanyoe. Hana yo gob, yang na nanti na adalah ejekan orang lain terhadap diri kita. Dup syedara iteumeutak igeulanteue nyan. Geuh nyan. Nah, ya. Meunyoe ngon kafé, muprang, ya. Muprang. Nyawa jih taruhan nyan ndak apa-apa. Orang yang mati syahid, dek, akan diberikan ganjaran lebih oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kakak lôn tuan bandum. Teukeudi singoh na kamoe tanyoe nyoe muprang ngon kafé. Meunyoe na lakoe nyoe rumoh di hai teuh muprang, hilau dua. Bèk peudiyeu jinan. Bah keu kamoe nyang muprang agam-agam, awak nyoe kumi-kumi aneuk dalam rumoh. Maté kamoe ka keuh, peurayeuk-rayeuk nyan nyang kana lé. Jadi meunyoe lakoe nyoe hai teuh muprang, hilau dua. Sebab pakon? Ureueng nyang maté syahid membela agama Allah, geujok geuleubeh lé Allah singoh di akhirat, 70 droe bisa memberikan syafaat di akhirat nanti untuk diberikan selamatkan keluarganya. Geuh nyan. Ureueng maté syahid singoh di akhirat bang kon geujak seutôt keluarga 70 droe untuk dimé lam syeuruga. Ma meunyoe tanyoe kakak peurumoh, peurumoh lakoe tanyoe, lakoe tanyoe maté syahid, hana mungkin dikeubah tanyoe. Maka meunyoe hai teuh muprang singoh, tarek mat bak gaki hilau dua. Tinggai peugah, muprang. Lôn hana beurani lôn muprang lagèe inong. Han kumi aneuk lôn nyang muprang. Bèk eunteuk bela-bela lakoe. Trok kadang aneuk muda jak pakat muprang teuk, Kak. Kamoe keumeung jak muprang bang pak, Kak. Itanyoe ka mulai, hana bang, hana bang, hana bang. Padahai yue tumpak éh brek-brek keu mata yue tumpak éh nan. Meugeulanteue buet. Nyoe bèk lagèe nyoe teungoh, meunyoe agama teungoh nyang teujajah, bèk keundo tanyoe deh. Bèk keundo, muprang tanyoe. Man teungku singoh teungku, teungku tem muprang teungku. Lôn kalon lé singoh. Meunyoe ka ramé dak muprang keupeue lôn lom. Tapi lôn keu muprang cit, tenang bak nyoe. Muprang lôn. Dak hana barisan terdepan lôn, barisan di likot terdepan na lôn nyan. Abéh awak nyan lé baru lôn na. Gaya ini. Ilôn muprang cit, tenang dah, muprang lôn. Kalau seandai jih memang agama tanyoe nyang dijajah di, tatôb mata di, tatôb takot tanyoe di, tamuprang. Dak hana maté cit tanyoe, dak hana tak maté cit tanyoe. Daripada kita mati, mati konyol, lebih baik kita itu berperang di jalan Allah, syahid yang menanti kita, bidadari yang menyambut kita di surga Allah. Dak hana maté cit. Cuman nyoe meunyoe teukeudi muprang tanyoe singoh, bèk muprang cit lagèe nyoe. Tanyoe nyoe dek kan cit bèk teuma lagèe nyoe. Tanyoe peuna strategi cit. Bèk konyol. Bèk entika Allahu Akbar. Muprang tanyoe. Meunyoe maté, maté, meunyoe hana, hana. Lam aneuk beudé tapung hana maté, ujoe pung. Han keu makon lagèe nyan jih. Tanyoe bèk maté konyol kiban cara atur strategi. Siapa nanti yang mengatur? Para tentara-tentara kita sekarang. Na Babinsa tanyoe, kemudian ada Ramil tanyoe, na Koramil tanyoe. Na awak peurunoe lé awak tanyoe muprang. Nyan hana peurunoe awak nyan pih hana lé, tengok nyang ka tinggai cit tanyoe, mata muprang lom. Nyang kon lagèe nyan tengok ah. Muprang tanyoe. Untuk tabela tanah air kita, kita berjuang nanti untuk membela agama tanyoe. Muprang tanyoe. Peue beudé jok, peue dong juga. Lôn meunyoe ijok beudé tengok dak jeuet bèk rayeuk-rayeuk dah. Meunyoe minimi hana cocok lôn. Tiga kutimbak di bapo jaroe meugeupeuradok ih. Pistol-pistol nong jeuet tengok. Siu. Siu. Meuka tatimbak ju peue keunong-keunong deh. Dah lah ya kon nyan peureulèe tanyoe. Meunyoe muprang, muprang tanyoe. Tapi ingat kalau kafé lawan tanyoe. Kon syedara tanyoe. Nyoe sabab nyoe, untuk gura cit buet nyoe kon peulaén, nyoe salah muprang, takot dah peugah nyoe. Di blok TikTok banyoe tu. Nah, ya. Oh, nyoe hana, hana. Cuk nyoe ka agak kompanye tu, hana kompanye tu. Hana partai-partai tu. Pokok jih nyoe muprang, nyoe muprang, muprang. Oh, iya, iya kan. Nyoe kon konten kekerasan kon. Kekerasan nyoe pat limit-limit ada awak nyoe, Bang. Dah lah ya, kan. Berarti berangkat Nabi, kemudian Nabi sampailah di Palestina. Singkat cerita na nyang hui blah nan, nyang hui blah wie, kemudian Nabi tanyoe berangkat, sampailah Nabi kita. Keuneuk-keuneuk trok bak Masjidil Aqsa, Nabi kalon u likot. Inan geukalon na syaitan teungoh dimé apui. Iblis, ifrit, syaitan ifrit, iblis ifrit, jin ifrit. Bawa api. Ha. Tuntut Nabi. Nyan Jibril siapa? Jibril itu teman kita, Jibril. Nyan bukan Muhammad, itu ifrit. Apui rayeuk dah bajée Jibril, nyang keuneuk tot tanyoe Muhammad. Bagaimana caranya Jibril? Tenang Muhammad, kuajarkan kepadamu satu doa ya Muhammad. Geupeurunoe keu saboh doa. Doa nyoe keuh nyang jeuet keu pageue tuboh Rasulullah di dalam perjalanan Isra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah ya? Peue doa nyoe lagèe nyoe? Bismillahirrahmanirrahim. Anda sudah dengar, dengar ilèe. Ente ulang, boh. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir, min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dhara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Nah, ulang. Mana? Kancang dah, bagah dah. Bagah dah, jih kupeumulai. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir, min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dhara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Au jauh. Berarti kon cepat. Cit beunak. Panyang doa panyang. Ginyoe, meunyoe lôn peuapai bak awak nyoe malam nyoe lagèe babah-babah keu babah trok beungoh singoh hana peuapai. Jadi pakri cit singoh beungoh mita saka meudua kilo jak rumoh Teungku Imum. Ha, ginyoe. Trok rumoh gurèe tanyoe, "Assalamualaikum gurèe," "Waalaikumsalam," doa beuklam gurèe. Nyang tu doa malaikat Jibril beuklam. Nyang keu lé Teungku beuklam. Oh, nyan hana lôn tu'oh lôn. Ah, meunyo hana tu'oh berarti cok saka peuduek ju bak dapu gobnyan, ah, teubiet ju tanyoe. Malaén paki dah tulông Teungku, jadi cit hana. Ya. Bak gurée-gurée tanyoe na doa. Nyoe doa nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum jeuet keu pageue tuboh tanyoe. Nyoe bang, apabila tabaca lam keuluwarga tanyoe doa nyoe, meunyoe malam tabaca dari malam trok beungoh keuluwarga tanyoe, rumah kita akan dijaga oleh Allah daripada pengaruh sihir sampai pagi harinya. Meunyoe tajak lam tamah, tajak lam uteuen, hana icoh tanyoe lé binatang nyang berbisa, hana icoh nyoe lé kala, hana icoh lé limpeuen, hana icoh tanyoe lé uleue, tapi oh bék tagilo jih. Nyoe tagilo oh icoh tanyoe. Maka kalon-kalon keu até jak, bék mata watée. Geuhnyan. Insya Allah nyan. Nyan doa-doa keu pageue tuboh tanyoe. Nyoe keuh nyang lagak tapakai keu doa keu pageue tuboh. Maka peudoa hong sigirik-girik pucok labu ék lam awak nyan hana payah nyan. Geuhnyan. Si pulan di kananku, si pulan di kiriku, si pulan di depanku, di atasku, di bawahku, di dalamku, di luarku, kemudian la ilaha illallah. Nyan hana payah tu. Nyan kan? Peue nyang geupeugah-peugah lé malaikat Jibril nyan tu tapakai. Geuhnyan. Dah ya, lheueh geubaca nyan lé Nabi tanyoe, ifrit itu hangus terbakar dengan api yang dia bawa sendiri. Ut, uyuut. Karot. Kemudian Nabi sampai di Masjidil Aqsa, meunan tamong Nabi ibu bapak lam Masjidil Aqsa. Nyan rot pintoe tamong Nabi, rot pintoe searah Yaman. Nabi tamong lam Masjidil Aqsa nyan rot pintoe searah Yaman. Yaman, Yaman, Yaman teumpat. Sigohlom trok keunoe Hong Kong, wék wi. Bupat tatupat Yaman, ya Allah, ya Karim, na tom tajak. Pokok i, rot pintoe searah Yaman. Nyoe bukan riwayat lagée nyan. Dah. Nabi tamong. Lagée nyan tamong Nabi dalam masjid, ternyata 124.000 orang nabi sudah berkumpul di dalam masjid ketika itu menanti kedatangan sang penghulée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Donglah Nabi di saf yang pertama, nyoe Nabi, nyoe Nabi, di likot Nabi, di likot Nabi, kemudian sampai sepanjangnya itu Nabi. Malaikat Jibril lah yang tampil ke depan untuk azan. Lheueh azan malaikat Jibril nyang jeuet keu muazin, meuhana teusoe dong imum? Soe beurani dong imum nyang makmum nabi-nabi? Nyoe model-model tanyoe, abu-abu i likot dong, tanyoe imum, keumah ratai? Nyang beutôi salah ratai. Nyoe para nabi dan rasul di belakang, soe nyang beurani dong imum?